Ntawm no lub zos Nab Phas na, Nab Phas Nyais na, ntawm Looj Ceeb los lawm tom uas khuej Xais Xoos Npus no. Ces lub sij hawm no thaum 3 moos 55 yuav mus txog 4 moos, ces txoj kev kuv muab qhia tias lub zos no lub zos Nab Phas yom. Qhov no ces mus rau pem tom Xais Xoos Npus, raws cov niag kwj ha no los puag tod na. Ces kuv los pem Looj Ceeb los nqes pem saum roob no los, txoj kev no mas yeej toj mus toj pem puag saum roob ces ua nraum dab tsi Looj Ceeb lawm xwb na. Ces kuv los nraud los rau qhov no, los ntawm no nres tsheb nyob tod. Ces kuv los tuaj qhov no thaij duab ntawm npoo tsag, tej no lawv hlawv kub hnyiab lawm ces thaij Nuam Yaj qhov no rau puag tim lub zos Nab Phas no. Tsev kawm ntawv nyob ntawd ces lub zos no puag pem zos Nplog lawm, ho tej no ces zos Hmoob na, Hmoob nyob nkaus xwb na ua puag tid. Ces dab tsi, hnub ib kuv los, hnub ib kuv los xyov los tshuam rau puag tod suab, ces los rau ntawm no ces zos Nab Phas na, mus qhov no tod ces mus rau puag tom, puag sab tom ub ces yog Nab Xas na. Ces Hmoob li Hmoob xwb na. Kuv yuav mus xyuas seb zos Hmoob coob npaum li cas thiab seb puas pom Hmoob tej. Ces thaij toj roob hauv pes, hnub no txawm siv muaj muaj faj suab nyuam qhuav tshav tau hnub no thiab nag hmo ib hnub xwb lauj yom. Ces twb muaj muaj faj suab twb pom tsis tseeb li na. Ces thaij los khaws cia saib tias lub sij hawm no yog lub 4 hlis vas thib 23 thaum yav tsaus ntuj, es kuv tuaj mus ua si, thaij khaws cia kuv lub hnub xyoo tias xyoo no kuv los ua si ib leeg nyob ntawm Looj Ceeb, Xeev Khuam, khuej Xais Xoos Npus no na. Kuv thaij kuv los rau nej saib tias lub sij hawm no kuv nyob ywj siab mus ywj ntsws, yus siv yus tsheb cav xwb ces yuav mus qhov twg los tau, yuav nyob los tau, yuav mus los tau, tsis muaj neeg twg hais yus li. Nyob ywj siab mus ywj siab, ces nyob ywj pheej mus ywj pheej noj ywj pheej. Ces thaij no, ces seb lawv tab tom los txoj kev ntawd lug tom roob tod los rau ntawm no. Ces kuv thaij kuv thiab hais tias tsis yog leej twg yog kuv, kuv kuj los deb deb los kawg twb los nyob tau ib hlis rau ntawm Looj Ceeb no lawm. Ces hnub no twb yog tau ib hlis tawm yom. Ces thaij tej toj roob pes uas siab siab tej no puag saum tej no mas muaj nploos kawg na. Kuj pom lawv tua tau nploos los muag thiab tab sis tej zaum tsawg tsawg lawm xwb. Ces thaij ntawm no tus pas tas uas lawv uas thauj poj niam me tub me nyuam mus puag tim Nab Xas los tim Nab Phas no los. Ces thaij no quas lub neej lub xyoo rau peb sawv daws tau saib tias ntawm no zos Nab Phas lawm, mus Looj Ceeb, khuem Xais Xoos Npus na. Es mam nyob zoo cov phooj cov ywg, yog nej tau pom no ces nrog kuv zoo siab tias lub sij hawm no kuv nyob ua si tiag tiag li xwb os na. Mam sib ntsib dua lwm zaus lwm daim os, ib pliag tso, ib pliag mus txog tom zos Nab Xas Hmoob coob coob no ces mam thaij rau nej saib dua na.